Hello, paisong lamsogo Shillong Tir Common Napad YouTube channel o. Tini 2 tarik 2 mas 2024 ni norokno housing ni rina thangwi tongo paisong. Hwnkhe miyani salo je 96 chwng success wngmani, 96 success wngmani abo je success manai rok please comment khai sadi. Tai video no chajak tongkha hwnkhe norok subscribe khai di channel no, tai bell icon no click khai notification manbajar khai tongdi. Hwnkhe bayasong chwng tabuk oro nai nailainai miya phuru 96 sabo sabo success mankha norokno oro rijak tongmani. Je 96 success wngnai rok bayasong norok please comment khaiwi comment o sai rwdi norok bwswk loss wngkha tai bwswk jora twi success mankha. Hwnkhe abono karwi chwng tabuk haino hai tini ni o chwng thanglainai bayasong. Hwnkhe tini ni chwng sai mano miya phuru 96 norokno oro ni no ulta khe rimani. Hwnkhe norok sai mano. Hwnkhe chwng tini o duita no chwng romnai. Hwnkhe o duita ni hisabo no chwng norokno tini guti swnamwi rinai. Hwnkhe bayasong norok jodi channel no chajak kha hwnkhe channel subscribe khai di tai video no chajak kha hwnkhe share khai di tai bell icon no khai sini toni notification manwi. Omo hai khe no oro sabrum no chwng success number rio tai sapta o 5 yakhai 4 day norokno success rinani chaitogo. Hwnkhe bayasong norok jodi guti kom nawi norok sapta o waisa jodi success nanai hwnkhe norok phaidi norok membership nadi, oro only 6 guti tai 3 guti tongo. Hwnkhe norok oro sapta o weekly o waisa no success mannai hinwi norokno kok rio, soita guti bo waisa no success mannai FRSR, hwnkhe tinta guti bo rijaknai aro bo FRSR success manna chance tongo. Hwnkhe jodi norokni 1 week yari 3 norokno ang kaisa ta calculate khwlai norok video no puila simi nai tongdi. Hwnkhe 3 guti into norok 50 rupees no khlai di, hwnkhe 150 taka. Nari 150 taka thanai first round no, hwnkhe second round no hwnkhe 300 taka. Hwnkhe dino 300, hwnkhe dino 300 taka into 300 into 6 day, hwnkhe 300 1800, nari 1800. Hwnkhe norok oro jodi ekbar jodi success mankha hwnkhe 4000, hwnkhe 3000. Romni example 3000, 3000 ni minus 1800. Hwnkhe norokni weekly o bwswk profit abo hisab khaidi. Norok guti kwbang thwngwi je norok loss wngmani naikhe norok weekly o waisa khai success nadi, tarpor norokno profit wng wngya norok aphuru check khaidi. Hwnkhe bayasong chwng aswk kok salailiya. Hwnkhe soita guti bo same norok obo hai khaino norok khlai di hisab. Hwnkhe tarpore naidi soita guti hwnkhe 300 taka first round no, hwnkhe second round no hwnkhe abo 300 hwnkhe bwswk 600 taka. 600 hwnkhe soi soi sapta o soi soi 3600. Hwnkhe waisa se mannai. Hwnkhe norok abo hisab khaidi. Hwnkhe abo bagwi no norokno sao. Norokno ang je proof bo rwi tongo, chwng soita guti o kintu success manjak already, tai tinta guti o chwng success manya kho, hwnkhe a bagwi chaitogwi tongo norok membership lanai hwnkhe membership nawi weekly o ekbar success nai mano. Hwnkhe bayasong chwng kok salailiya, tini chwng o duita no hisab khaino norokno video o rinani thangwi tongo, hwnkhe o duita ni loge loge haino hai chwng o duita no bo mananai. Hwnkhe bayasong chwng oro nai mankha, hwnkhe norok oro naidi 6886, tarpore 8833. Hwnkhe oro chaita guti bayasong oroni no norok play khaidi, chaita guti norok oro rikha. Hwnkhe 8833, 6886. Aboni pore o rinai 01 16 61, tarpore 010. Hwnkhe oro haino hai norokno chaita number oroni rikha. Tarpore norokno rinai norok manjagwi tongdi. Hwnkhe 75, tarpore 42, tarpore 76, tarpore 76, tamo wngkha, 76, tarpore 32. 76, 32. Hwnkhe naidi 76, 67, tarpore 23. Oro haino hai chaita number rikha, norok chajak khe play khai mano. Hwnkhe tabuk haino hai tai chaita number rinai. Abo wngkha de ani hisabo hwnkhe tini o khepni phainani chance kom. Tamoni bagwi hinmale, miya phoro si oroni success rikha. Hwnkhe oroni success rikha, o bagwi haiphano khelano romwi thwngna bagwi chwng mano. Hwnkhe 57, 75, hwnkhe 42, 24. Hwnkhe ani hisabo 24 phainani chance tongo. Hwnkhe 24 bo onek important. Hwnkhe norok 24 no bo thwngwi mano. Hwnkhe bayasong chwng abo paikha, tabuk chini hisabo chwng thanglai sinai. Norok video no chajak kha hwnkhe like khaidi, tei video no share khaidi, norokno aswk kosto mosto khai norokno aswk success mani norok video no share khainani tapukdi. Hwnkhe bayasong naidi, chini hisabo hwnkhe miya phoro phaio 96 by 36. Hwnkhe chwng 96 by 36 jodi hisab khaikha hwnkhe chwng agini 96 phaimani, tarpore 36 phaimani, abo se rutugwi ma karilaiganai. Hwnkhe kha kao norok bo success mannai na hinwi. Hwnkhe chwng oro 96 to onek din phaiya, bwtwkha. Hwnkhe chwng 96 tei 96 tei 96 tei 36 ni value no chwng rutugmano. Hwnkhe ang oro katao rutugwi tongo. Ani hisabo 96 hwnkhe 91 ayang khe 19 phainani chance tongo kaisa. Hwnkhe tarpore okay, 96 ni, hwnkhe norok bayasong tai kaisa thwngdi, 96 ni hwnkhe 19, 91 by 19 bo norok thwngnani tapukdi. Hwnkhe abo bo norokno rikha. Hwnkhe bayasong abo play khaidi. Tarpore norokno oboni hisab wngkha oro 15, hwnkhe oboni hwnkhe 9, hwnkhe abono plus khaikha hwnkhe 24 bo phaio, hwnkhe 24 no bo norok ta yakha. Hwnkhe bayasong naidi, norokno oro rikha 15 tei 9. Hwnkhe chwng oro romwi mano je tini house phainai 5 tei 5 house, tarpore 5 house, tarpore 9 house. Hwnkhe 9 house to semiya, haiphano 5 house tei 9 house, tarpore wngnai 5 house bai 9 house, tarpore 5 ending tei 9 ending. Hwnkhe bayasong norokno oro chaita house ending rikha. Ar jodi norok membership o phaidi, membership o norokno jodi common mankha hwnkhe norokno rwi rwmano house ending bo. Hwnkhe tarpore norokno rinai 5 house, 5 house 5 ending, 9 house 9 ending. Hwnkhe tarpore norokno ang samani 19 kaisa play khaidi, 15 kaisa play khaidi, tarpore 09, tarpore 09, tini 2 tarik, tarpore 25, tarpore 20. Naidi, ani hisabo khe target khe omo hai 75, swkango 75 phaijak, 75 phaikhe 20 phainani boyo. Hwnkhe tini 2 tarik, 2 tarik no ulta khe 20 phano rinani chance tongo. Hwnkhe abagwi nwngno 02 no ulta khai 20 kaisa rikha. Hwnkhe tei kaisa tongo, norok 01 to abo norokno sata ang 10 ta 11 thwngdi hinwi. Hwnkhe tarpore tei kaisa chini formula 96, tarpore 36, 9, 9, tarpore 5, tarpore 8, tarpore 4, tarpore 2, hwnkhe 42, 82. Tini chance tongo. Hwnkhe tamoni hwnkhe, naidi, Example 42, 92 ni karon wngkha de 42 phai phano mano, tamoni hwnkhe thanai o 42 kokjak second round o, hwnkhe aboni pore bondo wngkha, hwnkhe boni pore hai hai 42 wngkha, 42 phainani bo chance tongo, norok 42 bo thwngmano, hwnkhe 42, hwnkhe tarpore 82, hwnkhe tei kaisa 48 bo norok play khai mano. Tamoni hwnkhe 48 hwnkhe 47 phaijak, 47 phaikhe 48 phainani bo boyo. Hwnkhe norok 46 to already phaijak mano. Hwnkhe norok play khai mano je 48 no, hwnkhe thanai o 42 kokha, tarpore 47 bo swkang kokjak, hwnkhe 48 phainani chance tongo, hwnkhe norok 48 no bo play khai mano. Hwnkhe bayasong norokno rikha, hwnkhe norok jodi video no chajak kha, hwnkhe video no share khaidi, video no share khaiwi norokni bayasongno share khaidi, tarpore norok je video puila ang simi paithak jora nai tongmani belai belai hambai norokno, norok ano loge rwi tongma bagwi. Hwnkhe norok success mankha hwnkhe se God mane support khlaidi. Tini ba aswkno, malai next video o.